Manusia begini. Oh, iya, iya. Adi nyonyon. Kok kesuanya? Ada musim dingin kan ini. Begede gue. Oh ya. Ai didian ini mujang. Mau meteno gitu. Aduh, tapi luar biasa semangat pregina riki ring Bandung. Patut diacung jempol. Yakti dong. Karena tiang kalau jempol nemu bagian mau prado kan yang mujan mudian tiang main sing yang mujan tiang siap mujan. Yang penting tiang ikin selamat, ikin segar, ke sesuun saling melinggih riki. Oh, itu masalah. Masalah mujan ini lah sing sanget. Makeketen, Bu. Isut. Angkel aja tumben dong. Ben mana ngatur ayah dikit, ben dia orang tuangin linus. Marot yang bayang dia entik-entik ini bedelot nih. Ih. Dia lagi berau. Lagi. Nih. Nah. Pengusul masih. Ini dau konyang kéné didik maro benyah di jam nilah mangkin terjadi sing jadi tabar nge Denpasar, Gianyar, seluruh Bali keni angin linus malam ini. Malah dia nunas di ring pemuda sareng sami, lihatlah keadaan bumi raga. Hujan bales, angin linus, banjir, longsor, kebakaran. Anggal dia nunas ring pemuda-pemuda ané umur 30 tahun ke atas, énggal nganten. Daripada bumi wuh kalian seman menikmati hidup, apalagi pemerintah akan membuat aturan bagi siapapun yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati, ya, kan itu. Konten ngebok-ngebok bumi. Dija ben ngalih calon arang satua bisa mapotong di tengah jalan. Maro kéné, oh, penasaran sih pesu deh. Pak, pesu, adi pesu penasaran deh. Dia, dia. Berubah skenario. Oh, Regina bedloti. Di tenda cenik ngoyong. Nih, tapi tiang nemen penyangga luar biasa riki. Baru kan riki ibu abah, ibu téh. Misi bantal nih nyangket di mulut yang bu. Bantal legit saja niki. Anggal demen di asal bu ada kegiatan ini dia nunas ini bila perlu ampun tiap 6 bulan kadang saudara bila perlu tiap bulan. Ini alih tiang, Pak, udah bekal gitu, Mas, ya. Nah, udah, udah lagi. Niki titiang suksma majeng ring Segegong Klumpu Mengudara. Tunas seberangan. Wéh, hebat. Né mara salut ya. Perkembangan ba hebat jani. Mara ba ada ané lokal-lokal, Désak Liku lokal. Matah Gedé, sisio kedinginan. Makanya ada jujur, nah raga ada penting ada kepercayaan bahwa ada ujan dedet né anggon ané madan sesel kadang kala raga di Bali kéngkén. Setiap mayadnya ada ujan telah buk taro bat abit. Wah, Ratu Betara kéné sing sayang ke tiang, oh, di kéné-kéné aja misi ujan, jangan. Karena zaman pidan nang mayadnya nyelasang nunas ujan. Tujuannya apa? Penyatuan antara Bapa Akasa dan Ibu Pertiwi. Inilah menciptakan yang namanya sebuah kehidupan. Angkala yang tanah ketemu yéh pasti subur. Bahwa ini luar biasa. Ada kéné dia takut ujan. Yang yakin yang mau hidung ijen selamat dia pasti segar jauhnya. Terus niki betul. Coba bayangkan penonton di jubin ngalih penonton sing ada bani pak jak pergi no dini dia. Nah, jojor ada apa? Ditu. Ditu. Nggih, yang di dia yang lo mangku suksma di dia. Ini lingsir itu mangku. Udah yusa mangkin mangku. 50. 50 ampun, 50 atus apa 60 apa 70? Betul. Udah mangku minat. 60 ada mangku. 60, oh berarti kan lingsir yang baru pertengahan itu. Yang jumah yang ada mangku, yang duwe kanggo gejor beseng. Ampun umurnya 90 mangku. Tapi yang zaman pidan jak mangkin mabinanan sebelah yang namanya yang zaman pidan kan yang ngen bebrongkosan. Yang pidan itu mau buka siwa dua ne nah niki simbol keluung geni. Yang mangkin zaman pidan jarang ngangge celana. Nika simbol karena niki simbol keluung pertiwi. Lalu pidan jarang ngangge celana pasti ngangge sarung. Tapi masalahnya kan itu gantuan ulam bunga bau apa di dajan rumah dia. Bener nama 3 bulan. Yang cara kangin di rumah di Gianyar nak duur taban, nak duur pelangkan, itu ngelinggih mangku. Ane ngelah gae, jadi sing lah tikeh galar gede-gede. Lo mangku dak sing gen mesana. Jadi itu putak melinggih lo mangku nggih, di malam melinggih raya apa mangku. Oh, mayu wadi, yasta wadi. Mik, bago jadi mik, mik. Mik, bago apa itu bago ni, mik? Cik, cik. Sound system, baterai. Baterai ben bedik nih. Ngomong. Sabar, sabar. Nggih, nggih. Ayo, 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 ayo. Ini hebat kucit ini. Ada cing besu ni. Buat lagi ni tukang sound system, tak abang dia cing besu. WC. Apa kabar kecil? Gue mati. Nih, makanya bang kecil coba cerewet sih. Eh, jenang ci mengenah, bet ci bercelep. Apa kan gua kan gen celana gen suatunya saja. Apa? Mi, eh. Mi. Oh. Mi apa? Mi, eh. Gua malah ada nak ini. Jangan lagi so bisa mudah lagi musuh. Eh, kasih kata ibu, Ci. Ibu, Ci, jangan buang ini. Bapak, kan. Sing ada ngibu, ah, ngibu, ah. Bapak, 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 bapak. Ngibu, ah. Bapak, bapak, bapak. Seperti bahasa Bali, Ci. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan keluhkan saya, saya suaminya. Cing, cuy. Loh, Ci. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Eh, di sopir, Ci. Apa, apa? Ngerti sih, dia diajak ngomong. Iya. Cocok ada di sopir. Iya. Belum jadi lemah. Ngerti jadi kata sopir? Apa tuh? Sopir terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Sok dan er. Sok dan er. Sok artinya jelema sombong, er artinya jelema iri. Ci adalah jelema sombong dan iri. Itulah sopir. Ketahuan. Engke. Siapa yang kata sopir? Sopir apa ini? Sopir kita terdiri dari dua suku kata. Apa? Tom dan Pel. Tom. Tom goblok. Pel. Pel pelang. Umur Tom goblok pelang, jadi benar. Gigi sing gedé, Bu. Wih, itu nak kena si bocah. Tuh. Oh, benar. Oh, ternyata. Nah, lu. Oh, Ci, ada nak operasi. Operasi ya? Eh, Bu, dah. Sirah dengan plastik, dan ngonyang dengan plastik. Tinggi tuh, Bu, jangan. Ada unduk mantel di tengah, tasnya di sisi. Sebelum si pipis. Apa? Wangian gitu. Masih. Da ci anu macam-macam ci dini di Lamano pang udah ci pengayah. Pang beda ci pengayah. Da ci macam-macam. Itu hebat perkembangannya. Kita nalen-nalen nu belajar berkabal. Jadi berdua-dua. Luar biasa. Ini tukang suara sing lagaé, nek ada legu di Bali. Nah, ada di apa? Kamu ada di sini. Apa? Baru kami akan casting. Apa tuh? Nyamuk kami akan casting. Nyamuk Aedes aegypti. Tahu, Bang? Jadi panggung dengan lagi. Karpet baru. Tidak parang karpet luwek jadi karpet baru. Dekorasi, coy. Wow. Itu seseorang kami apa pertiwi, tidak berguna kliwon, buku, tempat. Adi tuh baca sih. Siapa pula kayangan dalam misalnya? Dharma Sadu. Mano. Terdiri dari dua banjar. Bandung Kangin dan Bandung Kawan. Tahu. Tahu, tahu. Tahu. Oh, Bandung Kangin dan Bandung Kawan. Ane perempuan ini ajak kuda. Ajak you. Sing ajak kuda. Saya dua kan. Tadi dua di. Dua ajak kami kan, dua lagi. Satak. Ajak satak. Wih, luar biasa. Calonarang dija ci ngalih Calonarang tersemeng dini. Tersemeng dan terhujanan. WA jam kuda mulai, Pak. Oh, tenang di, pokoknya jam 10 teng ngawit. Mulai dari tabuh, langsung dia sesuun sekolah. Oh, pokoknya di sekitar jam 11 besu. Jam 9 cang dini. Oh. Suung belengkang. Nak nu ngayap. Oh. Ditu ngoyong. Jam 11. Oh. Sing mulai. Jam setengah 12 mulai. Oh. Ujan. Wih, jam sebenarnya jam 9 masih. Oh, main. Saya cuma sebenarnya. Boleh kata main, Ji. Main. Itu lah kontak kan. Ane ajak ci main ya? Ini ajak sama aja. Ada bisa kan diri ci. Ya, gaul, cek, umur. Nah, pulang kita. Setelah atur saudara masyarakat udah malu. Hah? Orang kacau balik dikit. Pas dulu mau payas. Mau payas, mau payas. Weh, ngajak putus mau payas. Jam putus? Hah? Makanya dini tersemeng. Jadi jam setengah 1, berarti dinyep bin rago 1 jam, tambah bin sesuunan, tambah penasar wijil, Bandung, terangno bin 2 jam. Jadi setengah 1 tambah bin 3 jam. Aja nih setengah 12. Setengah 1 tambah bin 3 jam udah. Setengah 14. Setengah 5 mara sesuunan tedun. Oh, betul. Mancan nginep jam 7. Jam 7. Nah. Jero mangku. Siap-siap. Nah, mula keto. Iya, iya, iya. Aduh, hamil, Bapak. Aduh. Tapi keto semangat banyak ini jam kuda, Jo. Jam kuda, Jo. Biar orang sampai semeng sing engken. Aduh. Yang penting engken. Apa tuh? Tetep subakti linggih Ida Betara. Nah. Tuh, yang penting. Oh, makanya. Ujan sing engken, balik-balik nih. Ketinggalan cuma undang kardus. It's okay. Oke, pasti kan? Gitu. Itu salah satu subasi. Apa? Habis apa? Anti korupsi. Antisipasi. Antisipasi pas gitu. Gitu naik ngaya. Sing cara ci teko len lambat kat di sisi sing kena mesti unduk. Dija ada unduk pragina bisu ngebles. Dija ada unduk pragina bisu ngebles. Nah, yang besu ngebles. Ada yang besu ngebles aja dia. Besu ngebles. Dia coba besu, kalau mau kelihatan. Hah? Ini maksudnya? Mana besu kan belum ngebles. Bener? Yang coba besu, baru mau kelihatan. Apa? Yang coba besu. Bener apa? Pergi gawe. Ada yang mesti makelada? Nah, kan kalau di sini, gua ada ke sini. Eh, gaul, coba bungut. Bener, kita lagi. Legal, Ci. Udah kan ada aja. Yen ci bagian gambar, kan? Nah, gambar ini kira-kira tahun berapa? Tahu aja mesti yang gambar nulis ke goreng. Tahu aja. Apa? Cindang Lumbung Mekarsari. Klumpu. Klumpu mengudara. Klumpu jinang. Mengudara. Sing mesti jinang. Klumpu. Klumpu jinang. Wow, bahagia dah aku nabuh. Saya mau tahu. Klumpu jinang. Glebak tuh menguji. Glebak tuh, saya terkenal udah, Pak. Klumpu. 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 Mengudara. Mau apa? Enggak, mau kerja. Eh. Inggih. Klungkung mengudara. Mengudara. Kenapa? Dengan corak kostum dingaji, enggak, ngisi mas. Mas. Udengnya warna coklat. Coklat. Baju putih. Putih. Saput coklat. Coklat. Kamen selem. Selem. Kulit. Iya. Nah, putih. Putih. Putih, sebelah, sebelah. Mesaut putih. Eh, suluhkan dirimu. Itu bukan putih. Putih, Mas, itu putih namanya. Ini putih. Ya, buat muka kaca. Mas, apa? Enggak. Nah, apa selem? Apa putih? Kenapa ada putih? Ada kenapa? Karena ada selem. Percampuran dari putih dan selem, jadilah abu-abu. Nah, ini yang jauh sebenarnya. Jauh mestinya. Nah, ada bungut, bungut, bungut. Nah, nah, Igal banjir. Nah, oh, pinang malah buluk liar, bungut. Banyak banget aku udah mano. Tapi ora. Sampai ke dalam, kan, kok. Nah, tenang, ini tetap ngayah, berjalan. Aduh. Dia tunduk coba lepek. Nah, gumi mula soleh, Ben. Ayo, soleh. Ini udah ada balas, bisa punya gejangan layu. Oh. Dijo tingali gedang mentik di tiang lampu. Oh, ternyata dia kena radius energi. Dini di Bandung nak gaul-gaul. Ada gedang. Ini jero mangku ci mesemir orang kan. Kan mesemir orang itu. Kagak ada keluar darah. Apa? Coba mendadak. Naik kalau Bandung. Nah, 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 sekarang. Injak di wortel. Injak wortel, injak wortel. Nah, nah. Orang tuh. Nah, orang ini. Eh, lewat. Eh, dikul. Eh, tidak mau kenapa di dia ada boleh jadi dikul. Jagat, jalan, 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 jeng, jeng, jeng. Jadi macam-macam nih penabuh ada mewakili wong biar anak-anak. Oh, gitu. Di ngeliling, weng. Nying lu. Ah, sorry, Pak. Ini tinggal raga tuh misi menit lima. Jenang bicara sopo gitu. Kok kebiar anak-anak? Rasanya pembina. Oh, pembina. Apa pembina konsumsi? Sing, tapi salut ya ini, Bu. Perkembangan yang mula nyak ini semeton Tabanan jak makejang demen melestari seni budaya Tabanan Pasifis. Deh. Itu apa kiri bumi Bandung maju, gengsian, Cik. Itu buktinya. Sangat aman sekali. Inggih. Tentara drone. Tentara drone. Oh. Aman. Aman. Kerjaan kali dia. Apa? Jalan di mana? Di pasar. Bener enggak? Sing kurang ganti di pasar luar. Gitu. Jauh nih. Mandek tuh. Eh, apa? Bumi satu. Satu ada. Ada di mana jadi liang liu bangké liwat. Ini mesuang bangké. Lah, sih kena lewat di bangké. Ring panitia sareng sami niki punapi madaging watang napi ten? Yén mula ten daging watang sampun medal niki niki. Niki Ratu Betara misi masandal. Eh. Jang sandal ki. Jang. Mangkau miki. Hah? Dipsy. Oh. Melukat. Ingat umur, Yang. Umur buaya nu. Halo, Pinky Winky. Main di sini mana sih? Coba apa sini? Ini orang bagus. Eh, lo menjadi dia tidak dulu ni umur ci paling wayah, oh. Wayah umur nu masih umur Teletubbies. Lama dia di lemong dia. Jajan rumah jaga kene, ada kan buah ning orang Teletubbies. Bangga orang tu. Lo rumah jaga dah kini. Engken. Orang Teletubbies. Oh. Oh, mati bin buah ni. Eh. Engken. Engken, deh. Nen mah. Munyi gitu nih. Oh, nih angkat nih, Bi. Nih, nih, nih. Angkat. Suara, suara. Nih, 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 nih. Oh, mic nomor 4 nih. Nomor 4. Nomor 5. Nomor 4, nomor 4. Cek, cek, cek. Din, din, din. Din, cek, cek. One, satu, satu. Eh, one, satu. Dua, tiga. Ah, sing, sing, satu, one, satu, cek. Bini, bini, ina. Ina, bini. Mixer angkat, mixer. Bawa, bawa. Eh, cukup, mana? Eh. Wéh, mic ci meledak dah. Dah, selalu. Ci mati, mic ci apa? Ci mati, dah. Cek. Dah, cek. Eh, cek. Cek, cek. Cek. Gedé, Bayu, ci semangat. Cek. Sik, gitu. Eh, cek, gitu, sekali cek. Dua, ci, cek. Oh, cek, cek. Oh, cek, cek, gitu. Cek. Cek. Nih, ini kunci pasang. Ketika si ngomong, tarik napas. Cek. Oh, ini kunci. Cek. Oh, ini lu, ini data dulu ya, Ben. Ini, Bu, ini, Bu. Cek. Oh, coba. Cek. Cek, gitu. Dia gelap. Ini gelap itu bojok. Ada bojok magelap. Cek, cek, dia gelap. Dia gelap, anu. Cek, pesuan. Cek, wéh, pesuan lah ya, sini coba orang cek, pesuan lah ya, eh. Orang. Jangan kita, kita Oscar. Dia mau apa sih ini? Oh, bagus. Ini dia orang bagus, wajah jelek. Kamu. Eh, lo mati hati di jauh tinggi kali. Hah? Di karpet. Maksudnya bumi apa dan? Banjar? Banjar. Banjar apa? Banjar Wili. Apa? Wili. Eh, Banjar. Itu yang belain juga. Itu masih bilang. Tutut. Kikih yang sungkit. Ini ada di Banjar Bandung, Bandung, Bandung Kangin, Bandung Kauh. Duang Banjar. Ngomong, nanti di Banjar Bandung, desa. Udah deh. Karena maju desa. Desa Bandung. No. Kecamatan. Bumi. Keramitan. Kabupaten. Baturiti. Tabanan. Nah, di Keramitan ada Baturiti, Mas, ya? Benar, kabupaten nih. Tabanan. Oh, Tabanan, benar. Provinsi. Bali. Bali. Timur. Ini cang matakon nih. Dua. Amin. Ini pasti satu sama satu. Beng. Cang matakon benar-benar. Saking baju. Sing apa ci nawang? Permainan anak-anak, ci nawang, pertanyaan anak-anak, apa pertanyaan dewasa, apa pertanyaan anak lingsir? Coba lagi. Nah, yang pas sebelah pertanyaan mau takon tentang tawangnya. Lingsir lagi, Ci. Anak-anak, dewasa, dewasa, apa orang tua? Apa lansia? Lansia bes joh, bes joh. Tua. Nek konden lekat. Lu ini bilang bojog. Oh, bojog bisa milih. Ci orang kan? Nek lu udah anak-anak, dewasa apa orang tua? Ci pilih, Ci. PKK. Iya, iya. Bingah ci mun diri sisi. Kalau orang PKK, bingah ci mun diri. Caleg ci kuping dia. PKK berarti orang tua pilih, Ci. Yang orang tua berarti sastra omongan. Sastra, ci nawang Itihasa. Ijo mana nih? Itihasa cerita Ramayana nawang ci. Nawang. Ah, Ramayana. Nawang sampai ngerimo eh. Ke supermarket ada nih ya Ramayana. Rama sang Rama nawang. Nawang. Rabi nih. Dewi Sita. Tuh, biar. Ane nyuli Dewi Sita nyen. Karangasem. Di Karangasem. Karangasem. Nah, ada yang culik itu. Ane nyulik Dewi Sita nyen. Rawana. Ah, Rawana. Berarti Rawana ane marupa raksasa. Kumbakarna. Ane luh. Surpanaka. Ane muani manusia bagus. Wibisana. Ini main lima ti. Ayo, bagus itu. Oh, berarti nawang gitu. Mahabharata nawang ci. Nawang. Mahabharata ada madan Panca Pandawa. Nawang. Nawang. Panca artinya? Lima. Pandawa artinya? Keturunan Pandu. Satu. Ketuanya yang Maesa. Orang sing ingat, Ken, dingana yen to takon. Panca Pandawa, kan wajib Panca Pandawa. Panca itu adalah lima, Pandawa itu adalah Pandu. Berarti kan Pandu itu menyambung ajak Panca Pandawa. Jadi Panca Pandawa itu jadi bisa menyambung ajak Pandu. Nah, ini sebenarnya. Si kena si bisa menjelaskan apa sih? Panca Pandawa terdiri dari lima anak Pandu. Ane paling kelihnya dan. Itu nama takon. Ini ibu tak mengerti. Nah, ane paling kelihnya. Yudhistira. Ada lene. Dharma Wangsa. Din. Dharma Tanaya. Berarti nawang. Nomor dua. Sang Bima Sena. Ada lene. Werkudara. Din. Balawa. Din. Era. Werkudara. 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 Nomor dua. Arjuna. Ini main lima ji. Ayo, bagus. Ada lene. Warajaya. Din. Perguna. Din. Raja. Din. Dananjaya. Nomor empat. Nakula. Nomor lima. Sadewa. Dari kelima anak Pandu ini, nyén ngelah ané madan panak adané Gatotkaca. Bima Sena. Ah, benar. Bima Sena. Kurenan Bima Sena nyén. Dia Hidimbi. Hidimbi, tawang, dadong Gatotkaca nyén. Nah, tahu. Adi dadong. Dia nak orang ki. Selama cang bali wayang sing taén dalang orang mijil, dadong Gatotkaca sing taén gitu. Dadong Gatotkaca. Méméné Bima nyén. Dewi Kunti. Dewi Kunti dadong né, madan Gatotkaca Dewi Kunti. Kak né. Kak né nyén. Kak Joglong. Ya Dewi Kunti dadong, berarti kak né. Pandu. Mana? Kumpine. Nah, sing tawang sini. Kumpiridat. Benar. Ini benar apa? Kumpiridat. Itu benyah-benyah. Sing ngerti ya. Ngerti ci Pandu nyén. Aja nih. Aja nih. Oh, begawan biasa. Berarti oh, dong, kumpir di. Apa tawang? Berarti ci tentang hal yang tua-tua sing ngerti ci biasa. Oh. Ada muda-muda, apa perbedaan antara bola basket dan pengantin baru? Pengantin baru bisa membeli bola basket. Bola basket? Kita bisa nganten baru. Betul. Ayo. Nih. Nih. Iya, iya. Pengantin bola basket adalah permainan pengantin baru suka main. Nih. Apa perbedaan bola basket dan pengantin baru? Bola basket, treble malu, mara asuk. Yén pengantin baru, asuk malu, mara treble. Ini mata. Ya boleh juga bisa sih. Kan? Nah. Tentang pengantin. Ah, tentang pengantin. Oh. Ah. Das nih, dajan umah aja ada nang nganten. Mana itu? Udah nih, mau nang nih. Iya. Aduh. Aduh, nunang. Gaul tuh muji aja liu nunang kata koci. Saya nawang lah, yo nganten. Koné di sekitar. Tentang pengantin baru, takon Bang Jarod Cang. Nah, apa bedanya ujar pengantin baru? Nyo adalah buah, pengantin baru adalah manusia. Pleh, pleh. Uli jangan bungut juga apa pleh. Wah, ini. Jadi apa? Pengantin baru. Hah? Nyu. Nyu apa? Ya nyu ngeseng malu, malu ngena sabukné. Ya pengantin baru? Ngena sabukné malu ngeseng. Ci bisa, Ci. Bentar, pengantin baru. Nah. Apa perbedaan pengantin baru aja temu yo, As? Ini jelas temu yo serangga, pengantin baru manusia. Salah. Weh, itu kan salah kan, weh. Aman, kan malas, ada di seng, seng. Baik, jadi apa? Iya, temu yo, As. Hah? Semprot malu. Hah? Malu kayak. Main pengantin baru? Kayak malu. Malu semprot. Prit, prit, prit. Tapi bisa, bisa. Baca berapa gitu jadi? Iya, nalo céléng dua pickup, lelimo. Mau kecok besik udah nu. Pelih. Empat. Pelih. Four. Pelih. Empat. Pelih. Lima setengah. Pelih. Enam seperempat. Pelih. Lima, lima. Ada lima. Mana makecok di dong? Céléng lima, dua pickup, makecok, besik udah nu. Lima, enam makecok di. Si bisa besik. Bisa. Orang jadi ruwet. Nah. Paling ruwet itu suang. Nah. Apa? Ci nawang Gatot Kaca. Hah? Nawang ya? Iya, tadi nawang. Kumpene. Di umah nih. Ye, Gatot Kaca umahnya di alas, eh? Awang, ada di gitu. Oh, mau di. Benar. Salah. Boleh kita, boleh. Boleh kita. Sing di alas, eh. Umah Gatot Kaca madan Kuru Bayo. Padahal ci awak-awak ci di alas, eh. Nyangetan benar. Ci benar di alas, eh. Oh. Di Kuru Bayo nyangetan. Oh, umah. Ini jagoan ini ruwet nih apa? Ini ruwet. Apa? Gatot Kaca umur 5 tahun, dia masuk. TK. Ya. Di TK Tabanan. Salah. Ijo. Ayo, Ijo. Dia mau di loko. Berarti dua ya. Dua, ya, Pak. Nah, apa yang dipecik belek yang sondok katos? Aduh, salah. Pelih. Pelih. Kalau saya. Pelih. Timun. Pelih. Saya pelih dekat di tiang, eh. Oh, ada. Yang pecik si belek yang sondok katos. Saya pelih dekat di tiang, eh. Apa orang ini? Otak kita di kain-kain belek aja berarti ya. Nanti. Udah, dah, lewat dan. Apa nak cenik putih pelaitnya pecah? Tuyul. Salah. Hantu. Salah. Pocong. Salah. Salah. Kenapa? Salah. Kenapa? Nasi neket di pesawat terbang. Nah, cang Bang Man matakon. Hah? Cang lah céléng lima. Hah? Ilang ping besik, itulah kue. Nah. Ini lah céléng. Barang aja balik. Nah, céléng lima. Ilang ping besik, itulah kue. Cing ijo. Cang matakon. Cang saya udah ijo, cang ini ya, cang. Kena lima, hilang besik, ini laku. Oh, dagang capcay. Oh, tuh. Nah, ini rasa kayu. Bungut cingké. Ci, lu sing ngerti cang ngomong, igel lah bantu. Iya, mulai malu pada ci ngigel. Gamelan mulai malu pada ci ngigel. Sing gamelan wajib penabuhé. Klumpung mengudara. Oh, klumpung mengudara. Klumpung mengudara. Yén ané lingsir béné. Apa? Gelebeg ngamu. Yén ané cening. Yén ané cening. Ané cening. Jineng merayap. Apa? Sekebat kamang. Igel di malu, igel bareng motor. Mana? Bang, igel. Gamel iya tahun 95. Cium gitu. Engkén. Lah, nanti aja tuh. Tarik napas. Tarik napas, lah. Makasih ya. Tuh, sudah, sudah, lah. Eh, dini nah hebat-hebat. Aduh. Kita nak nyambung-nyambung ni madan tari-tarian pang tawang ni. Betul, gamelan. Gamelan ci tahun 95 malu. Ini tahun 80-an duwé niki. Ya. Udah kelihatan dari pelawaknya. Wow. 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 Banyak anak. Baru nih. Mara mau servis, mara mau servis. Oh. Iya, boleh. Sama Prado sih, iya. Mas, sekian. Biar. Dah, tuh nah eksperimen tuh. Coba Prado engkén asalnya. Oh. Coba Prado engkén asal. Oh ya, itu asalnya. Iya, eksperimen pasti manis. Coba eksperimen itu pasti manis. Aduh. Mana eksperimen itu kan? Ada. Eksperimen ada ya. Percobaan, Prado malu dua, gitu. Weh. Ini cara. Enan gua mau Pradonya, ini Prado panggil main. Ah, benar. Kemudian, Tiga. Jadi kéné cara beritahu warga ini tentang kesenian yang ada di Bandung. Oh. Jadi ci bahasa Cina, Sokir bang bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Bahasa Mandarin. Mandarin, oh, ci Mandarin. Onyén aja. Iya. Dedarin, yandarin, tudarin, tuh Mandarin ya aja. Kan ci jelema nih. Mandarin. Bahasa Cina, bahasa, Mandarin. Bahasa. Bahasa. Oh, iya, iya. Ini bahasa Cina, bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bahasa Cina. 你好吗？ Apa? 你好吗 gitu, Mas, ya. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh penonton yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome our people, all audience is coming to watching our performance. Bahasa Cina. 小微三六一个来，跟孙将军有一老没七星，孙将交一堂开有一就找嘞。 Hai lah. Apa artinya? Pada malam hari ini kami mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat yang ada di Bandung telah mengundang kami dari grup Celekontong Mas. At this evening, I would like to say thank you very much to invite our group Celekontong Mas. Bahasa Cina. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya, malu. Mara di depan mesti banget, yo, kaget, waduh, kau, nu tak terima. Ada grup ni Celekontong. Adi Celekontong. Kita cuma bahasa Cina Celekontong. Apa tuh artinya? Jangan marah. Oh, jangan marah gitu. Iya. Coba ulang nih, Bang. Saul tase. Aku beli ya, kan? Nak Cina pupuan. Iya, kan, nak Cina pupuan. Kan ci sing kayak ngalih duren, kemo. Siap, boy. Oh, ada Cina pupuan. Pupuan, Cina Wangayo, Cina Sukawati. Oh, gitu. Cina Belah Batu. Iya, dia Cina pupuan ini kan orang jangan marah tuh. Song sang. Belen. Eh, pupuané banyak di papa. Lawan. Duren. Oh, terus belen. Belen, setiap banjar belen. Jadi jam jago di adi Celekontong orang jadi. Eh, cadah nih, ada di lemo sing nawang. Setiap bahasa ada yang sulit dikatakan, ada yang gampang dikatakan. Oh, maksudnya kan? Orang Cina ndak bisa bilang ong. Oh, ong sing bisa. Ndak bisa. Apa bahasa bisa? Er. Oh, iya, ong, misalnya topong. Ong, topong. Oh, topong gitu. Yang orang topeng. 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 Apa, apa? Tahu sing tadi ulang. Oh, topeng. Iya, bisa. Celekontong. Tahu Celekontong. Celekontong. Betul sih bisa orang ong. Nggak bisa. Oh, sih bisa orang. Nggak bisa. Ada Bali, aku Cina dia bawa megelo di Bali, bisa orang ar. Bisa, tapi kadang kéweh orang nak badil. Oh, misalnya yang di Bali, nanti tidak di Cina Bali. Ko, ko. Hanya, hah? Kue baru datang. Oh, baru, baru udah apa? Mara teka baru datang. Oh, baru tadi nih. Hanya. Baru datang. Ah. Oh, lo baru datang. Oh, ko sudah lama di Bali? Sudah makelo di Bali. Oh, ko ada usaha apa? Ah, banyak. Apa? Kerja-kerja, kerja-kerja jual balang-balang banyak. Oh, serangga. Balang-balang, apa sih? Balang-balang serangga. Barang-barang. Oh. Oh, barang-barang, balang-balang. Hanya. Apa contohnya? Banyak gue balang-balang, bahan bangunan banyak. Contohnya? Ada semen. Oh, semen ada. Ada pasir. Oh, pasir. Oh, pasir. Oh, iya, tadi ada pasir. Pasir. Oh, pasir. Ah, batako ada. Batako ada, kayu ada. Oh, kayu yang tipis lebar itu apa namanya, Ko? Tipis lebar. Oh, yang dipakai plafon. Ya. Itu namanya triplek. Apa? Apa, Ko? Empuk dan bungut. Tapi ada Cina salah, tapi cakon barang. Bang. Ada gue. Nah. Gue udah bisa bilang or. Oh, benar. Ah, gue sudah lama. Apa ada tipis, apa ada nih, Ko? Itu namanya triplek. Oh, apa namanya, Ko? Itu dah. Kalau yang lebih tipis namanya triplek. Oh, iya. Kenapa triplek? Karena tidak triplek. Oh, kan tidak tiga, ya. Jadi duiplek. Ya. Lebih tipis lagi. Eka plek. Kalau lebih lalah, lawar plek. Ya, iya, yang enak apa namanya, Ko? Hah? Yang enak. Yang enak. Ya, apa, Ko? Jajan plek. Oh, berarti itu, Ko. Oh, banyak punya barang. Oh, banyak we punya barang-barang. Bulu balang-balang juga banyak. Bulu barang banyak. Bulu-bulu banyak. Sekarang kan musim puasa, banyak masih bulunya. Mereka sudah pulang semua. Oh. Balang-balang begitu ja banyak. Jadi we angkut-angkut sendiri. Tadi angkut-angkut? Angkut-angkut sendiri. Foto bahasa Cina. Ada yang Cina nang enak mulu. Patuh cara lagu jadi hijau ada. Ada kan madan jagat Jengalo. Jengalo, eh? Jengalo kan madan ngerayak Kediri. Atuh. Nah, betina. Bumi gerubuk. Aduh. Aku tiang jani. Wah, nyamuan mati. Lihat pada mesliuran. Aduh. Tuh. Bas maro angin ngelinus jepol sakit nyamué bos sing nu. Ijo. Maro aduh angin ngelinus. Bener ijo sing nu. Terus tepuk tuh kan sing nu yo. Ben mani teko yo aduh yo. Artinya sing nu mati. Aduh. Nah, iya, iya, aduh, jago-jago kan belagu. Menjago-jago. Oh, ginawa penangkan bayu, weh. Nah, nah, sambil ngisi keneh. Ayo, jalan. Sing keneh, Bang. kerahajengan. Kadi punika, puput atur titiang. Tapi ini cara baca puisi sih. Misalnya sih. Iya, si siapa tuh? Apa? Yang segan. Nah, nah, nah. Saja. Alih, begalang bumi. Yén ba sesuunan tetep ngetél sekali yé. Tahu seperti ini kan kamu terjunkan tadi tuh. Aku sampai licitan. Saksana. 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 Ini dunia raga pesu jak lu licin kan. Jadi ketil sing ada. Kita pas bicara dapat taruh. Benjol memang benjol. Héi! Nyén sujantiné cai? Héi! Ngudiang cai mai ngusang asih? Nyén? Adi kéné, oh, sing nyak ngomong. Cacak. Ingetan, da duur né keploos, duur né. Mani atur ngurus itu, baik. Mirip né, né ngaé benyah wuk bumi dini. Sing nyemak senjata 200 cenik né jemak dia. Muté cenik nak mati bano kucit masih. Oh, bareng ngaba senjata. Nah. Sasadia. Héi. Héi. Ada apa, ada apa ini? Adi bercanda. Adi nyonyon. Héi! Suud, bejah, bejah, bumi. Mara tawang nyén sujatiné ning ngaé nang jani. Dong kéné rupané. Kéngkén jani payun, nyai apa cai sebenarnya? Nah. Udah. Mengap. Buat kayak begini, ini, ini jahit. Amin, yuk. Jadi cang usah nasib. Oh, jadi kau. Karena sing orang situasi. Wah, maju, Bang, maju, Bang. Maju, Bang. Dan ini tukang lencang. Uling tuni medal, tuni menang. Pajan iraga kanti licin. Sing kéto. Dia cara kéné kan? Singa ya. Oh, jadi dia medal. Oh, coba sih pikir. Oh, gua lihat. Nah, gua jadi kéné. Yang ini kata dia kerja rumah.